Ngiyabulisa kwindawo amakhaya lona uphambi kwenu umfoka amacama mfondini ndilapha ke kule Utah Community Radio Station andihamba indojo ke ecaleni ndihamba nomfoka amacamba la light white izakwenza kube bright mfondini phakeni nasemaqhosheni okay namhlanje ndifuna qala ngqa njengoba sivuka ndive mfondini abahleli nathi ungasifonela phana kula number 073 70 9450 maniphile 073 70 9450 ungasifonela utsho wena uba uhleli nathi uphi okay mandivule ngengoma uqala then ndive ke mfo ngobani abahleli nawo talking the shit that coming to eyes. The begging for future matching them my minds. We're not up many pieces in bars. Wanna fight you, but there's also with bars. Talking the shit is a pass on the bar. Who am I? If you talking the shit. Okay. 94. Okay. Usemoyeni molo makhulu. Hayi mntanam, hayi. Andinoba semoyeni emini kaloku. Ndiba semoyeni ebusuku. Hayi man, uthe. Hey, in the band, no I hit a storm. In the band, no I hit a storm.